Ikki fyrr enn fruktin verður kroyst, síggja vit, hvat fyri slag av saft kemur úr. Tað sigur eitt enskt orðatak. Og eg haldi, at vit øll, meira ella minni í lívinum beint nú, føla okkum eitt sindur kroyst. Og tað er kanska ein áhugaverdur spurningur at spyrja, sum vit verða kroyst beint nú á nógvan hátt, kanska frá øllum síðum, hvat fyri slag av saft rennur úr okkum. Og her hugsi eg um tað, sum hjartað er fult av, tað, sum sinnið er fult av, er ofta tað, sum kemur út, tá ið vit á ein ella annan hátt verða kroyst. Eg veit ikki, eg tók eina lime her beint, og ein lime er rættiliga súr. Tað kann vera, at tað, sum kemur úr okkum fyri tíðina, er eitt sindur súrt. Og her hugsi eg um ótta, eg hugsi um stúran. Stúran og ótti leiðir ofta til illgruna og atfinning og so víðari. Ella kann tað eisini vera, at tað er søtari saft, sum rennur frá okkum. Og her hugsi eg um okkara samtalur, at vit tala kanska frið, og vit tala gleði, og vit tala ting sum hósemi og umfevning, og kanska sjálvt inni í okkara samtalur ró, soleiðis at tá ið ting hava hug at øsa seg upp, so kunnu vit vera fólk, sum á onkran máta tala ró inn. Eg veit ikki ordiliga, hvar tú ert, og eg veit nokk so væl, hvar eg eri, á nógvar mátar, og ofta er tað ein kombinatión av hesum báðum. Og tí er tað so gott at kunna fara til skriftirnar og fáa uppmuntring og eggjan og vegleiðing úr skriftunum, og eisini ikki minst lyftini, sum skriftirnar geva. Og tað er tað, sum eg ynski at gera í dag. Tað er umráðandi fyri okkum, at tá ið vit opna skriftirnar, at minnast til, at minna hvønn annan á, hvat skriftirnar siga, serliga í tíðum sum hesum. Og tað er eitt vers, sum eg ynski at lesa í dag og luta tað nakrar tankar frá tí. Og tað er frá Fyrra Korintbrævi 13, og tað er vers 13. Og tað sigur reint einfalt soleiðis: So verða tey tá verandi trúgv, vón og kærleiki. Og so er tankastrika, sum sigur: Men størstur av teimum er kærleikin. Og tað er serliga fyrst hetta, so verða tey tá verandi. Og tað, sum skriftin vísir okkum her, er, at hetta fer forbí, sum tað er í beint nú. Avbjóðingar og útfordringar í lívinum koma og fara, men tað eru hesi tingini, sum tá alt er farið, verða verandi. Trúgv, vón og kærleiki. Og fyrst er tað trúgv. Trúgv er álit. Ein betri umsýning av trúgv, haldi eg, er orðið álit. Er at líta á, sum sálmarnir siga so nógv. Lít á Harran. Og orðið pistis, hvar trúgv, álit, kemur frá, har koma eisini orðini trúskapur og trúfesti, sum hevur við tíð at gera. At tú upplivir trúfesti og trúskap í einum forholdi, sum varar langa tíð. Og samanvovið við tað er eisini intimitetur, nærleiki. Tað er tað sama sum at tá ið Paulus sigur, at trúgv verður verandi, so meinar hann við, at trúskapur, trúfesti, nærleiki, tað at koma hvørjum øðrum nær, er nakað, sum altíð fer at vera við. Tí at tað er jú tað, sum eyðkennir okkara samfelag við Jesus. Og tí er tað ikki mongdin av trúgv, sum er týdningarmikil, men hvønn tú setur tína trúgv á, sum er týdningarmikil. Tí Jesus sigur jú, tú kanst hava trúgv sum eitt lítið fræ, sum man næstan ikki sær í hondini, men við tí, ígjøgnum tað, kann Kristus ígjøgnum tað flyta fjøll, fyri at brúka ta myndataluna. Eg havi ein vin, sum ferðast rættiliga nógv ímillum Europa og Amerika, sum arbeiðir saman við mær í Billy Graham organisatiónini. Og hann hevur onkuntíð brúkt hesa myndina sjálvur, at honum dámar relativt væl at flúgva, og hann hevur tað fínt við tað. Og hann segði einaferð frá, at fyrst nú, tá hann byrjaði at flúgva, so kom hann inn í ein stóran 747 Boeing, og hann setti seg niður, har sum trý setur, fyrst er tað trý setur, so fýra setur, so trý setur, og hann sat har sum trý setur vóru. Og heilt út við vindeygað sat ein eldri kvinna, og hon var hjartkipt við orðunum, hon hevði lítla trúgv um, at hesin flúgvarin heila tikið kundi taka hana upp í luftina. Hann sigur, at eg sat so mitt í, og eg hevði akkurát sum medium trúgv. Og so beint áðrenn flogfarið akkurát sum var bakkað aftur frá gate, so kemur ein annar maður inn sum síðsti persónur, og hann setir seg í tað uttasta setrið, og hann tekur eina bók fram, og hann sovnar áðrenn flúgvarin hevur tikið farin á flog. Og hann hevði stóra trúgv, tí hann ivaðist ikki í nøkrum. Og so sigur hann, at sum flúgvarin bakkaði frá gate, koyrdi út á rennibreytina, ella á flogbreytina, og gjørdi seg kláran at fara á flog. Henda konan, sum hevði lítla trúgv, hon tekur eina pútu og koyrir høvdið niður í pútuna, so bangin er hon. Og hvar hann sigur, at eg sat har róligur, og eg hevði álit á hasum flúgvaranum. Og hin maðurin, hann sat har við nógvari trúgv og svav og virkuliga kundi njóta túrin og hvíla ígjøgnum allan vegin. Men vita tit, hvat hemmeligheitin er við øllum? Tað er tað, at flúgvarin lendi við øllum somlum trimum á tí staðnum, sum hann lendi. Øll í senn komu til destinatiónina, sum tey fóru. Tann við lítlari trúgv, tann við medium trúgv og tann við stórari trúgv. Og tí er tað, tað er ikki mongdin av trúgv, sum vit hava á Jesus, men tað er, at vit hava trúgv á Jesus, og hann skal vera tann, sum hjálpir okkum og gevur okkum tað, sum okkum tørvar. Og hvat ger trúgv? Trúgv rekur ótta og stúran burtur. Tað er akkurát sum at tað treingir tað út á onkran máta. Ikki tað, at stúran og ótti er ein partur av at liva, men við okkara áliti á Jesus er tað ikki tað, sum tekur yvir okkara lív. Og tað er undurfult at vita í tíðum sum hesar. Næsta orðið er vón, og tað er grikska orðið elpis, og tað hevur við grundarlag at gera, at vera grundfestur. Tað vil siga tað sama sum at vón er eitt grundarlag, sum tú fært grundað á, at tú hevur trúgv, ella pistis, á Jesus Kristus. Og her hugsi eg um eitt vers, sum Paulus eisini skrivar í Fyrra Korintbrævi, nú er tað kapittul 3, og her sigur hann soleiðis: Aðra grund kann eingin leggja enn hana, ið løgd er, tað er Jesus Kristus. So við øðrum orðum, vit seta okkara álit, okkara trúgv á eina grund. Tann grundin, hon gevur okkum eitt grundarlag at byggja okkara lív á, og tað er nemliga vónin, at Jesus skal halda mær, sum heldur mær gangandi. Og eg veit, at eg byggi á eina støðuga, eina trygga grund. Og tað gevur mær eisini vón fyri framtíðina, at vónin, sum eg havi í dag, skal føra meg allan vegin heim. Tað er ikki tað, at eg hopi tað, men eg veit tað, tí at mín trúgv er Jesus Kristus. Og tað er sonn vón. Og síðani er tað hesi her, úrslitið av vón. Hvat er tað? Úrslitið av vón er hetta, at tað gevur mær merg í beinini og fyllir meg við gleði og friði og eisini ró í lívinum. Við øðrum orðum, mítt lív behøvist ikki at eyðkennast av súrari saft. Tað kann eisini eyðkennast av søtari saft. At mín samtala, at mín máti at vera uppá, í situatiónum, hvar fólk ikki kenna ró og hava ófrið í lívinum, kann eg, sjálvt um eg havi tað eisini her, vinna á tí á ein slíkan hátt, at eg kann tala tað inn í lívið hjá øðrum. Og tað er eitt stórt kall fyri okkum trúgvandi júst í hesum døgum. Gleði er nakað undurfult nakað. Dávid sigur soleiðis í Sálmi 122:1: Eg var glaður, tá ið sagt var við meg: Vit skulu fara í hús Harrans. Eg veit ikki, hvussu tit hava tað, men eg sakni tað at koma saman í hús Harrans. Nú gera vit tað á hendan mátan, at vit sita saman hvør sær. Tað er eisini fínt, men eg gleði meg til tann dagin, vit aftur kunnu vera saman. Og eg gleðist, tá ið sagt var við meg: Vit skulu fara í hús Harrans. Og tað triðja orðið, altso trúgv, er tað fyrsta, sum verður verandi, síðani vón, og síðani kærleiki. Kærleiki, orðið her er agape, og tað er ein kærleiki, sum er treytaleysur og óavmarkaður. Kristus blívur við at fylla kærleika inn í okkara lív og geva okkum tað, sum okkum tørvar. Ein høvundur segði soleiðis, at kærleiki, ella kærleikin er merkið, sum veitrar í fullari stong í kongshøllini og sigur frá, at kongur er heima í dag. Og tað er akkurát hatta, at kærleikin er merkið í okkara lívi, sum sigur: Kristus er heima hjá tær í dag. Og tí hava vit onga grund at stúra, men vit kunnu vera fylt við gleði. Fyrsta Jóhannesarbræv 4:18 sigur soleiðis: Ótti er ikki í kærleikanum. Nei, hin fullkomni kærleikin rekur óttan út. Tað er akkurát sum at tú verður fyltur av kærleika Guds, og tá verður ikki pláss fyri øllum hinum, og tað verður skúgvað til síðis á onkran máta, tí at tú verður fyltur av hesum kærleikanum, sum Harrin gevur mær. Og tað ger meg, tann kærleikin ger meg óttaleysan. Ein høvundur segði tað øgiliga væl soleiðis. Jim Elliot, trúboðarin, sum var dripin av Auca-indianarunum í 1956 í Ecuador. Hann sigur soleiðis: Tað er ikki fyrr enn eg eri til reiðar at doyggja, at eg eri til fulnar førur fyri at liva. Og tað er akkurát sum at líka mikið hvat rakar mítt lív, so er undirstreymurin hesin, at eg eri í Kristusar hond, og tað gevur mær alt, sum mær tørvar til lívið í dag. Paulus sigur tað so væl eisini í Rómbrævinum 14:8, hvar hann sigur soleiðis: Liva vit, so liva vit Harranum. Og doyggja vit, so doyggja vit Harranum. Annaðhvørt vit liva ella doyggja, hoyra vit Harranum til. Fantastisk trøst, sum hann gevur okkum her beint. Eg eri umfevndur av kærleika Kristusar. Hvat er úrslitið av kærleika? Kærleikin gevur okkum tað úrslitið, at tað er rúm í mínum lívi fyri at hugsa eisini um onnur. Og tað er mín avbjóðing, sum eg endi í dag. At hava rúm fyri øðrum menniskjum í lívinum, at hava rúm út um tað, sum eg hugsi um, um mín egni tørvur. Og tá eg hugsi um koronavirus, sum øll eru so bangin fyri í dag, so vita vit sum trúgvandi, at tað er nógv verri virus, sum rakar allan heimin í dag. Og tann virusin eitur synd. Og vit hava mótgiftina. Tey hava enn ikki funnið mótgiftina ímóti korona, men vit hava mótgiftina ímóti tí virusini, sum eitur synd. Tað er ein persónur, sum gav sítt lív á krossinum fyri okkum, Jesus Kristus. Og hann boða vit, og hann fortelja vit fyri øðrum. Tað gevur okkum rúm fyri at náa út til onnur, og ikki bara hugsa um okkum sjálv. Nú, tað er deiligt at kunna vera heima hesa tíðina og ikki behøva at fara so nógv út og alt tað, og sóttarhald og ymiskt. Tað er nógv, sum halda, at tað kanska vera gott og hugnaligt. Men lat meg eisini minna okkum á sum samkomu, at tað er ikki øll, sum uppliva tað. Tað eru fleiri fólk, sum tá ið tíðir sum hesar raka tey, at traumaupplivilsi frá fyrr av í lívinum vakna aftur, og ótti og stúran fyllir teirra lív av nýggjum. Angist fyri tí, sum er óforutsigligt, ikki at vita, hvat kemur. Eg hugsi eisini um, at her eru børn, sum verða forsømd heima. Eg havi samband við fólk í Onglandi, sum til dømis siga, at trupulleikin við, at børnini eru heima nú, er tað, at tey fáa ikki rætta kostin. Tí at í Onglandi er tað nógvastaðni, at tey fáa tann rætta kostin í skúlanum, tí tey fáa tað ikki heima. Eg veit ikki, um tað er ein trupulleiki í Føroyum eisini, men tað eru avbjóðingar, sum eisini eru við at vera heima. Forsømilsi og einsemi og øll møgulig ting. Hugsa eisini um okkara kæru eldru, sum sita einsamøll á nógvar mátar, og vit hava ikki eingong loyvi at fara at vitja tey. At vit hugsa um tey, og á onkran máta at vit náa út til teirra, serliga at hava tey í okkara bønum. Hugsa eisini um at lesa um, at nógv hjún standa sína roynd nú, tey eru so nógv saman, og trupulleikar, sum kanska hava ligið undir vatnskorpuni, tí man ongantíð havt tíð at hugsa um teir ella møta teimum, koma upp úr vatnskorpuni nú, og nú knappliga skal man møta teimum. Og tað er so nógv, nógv ting, vit kunnu tosa um. Vit klára ikki at sleppa øllum tingunum í lívinum, men í situatiónini, sum vit eru í beint nú, møta vit honum, sum gevur okkum trúgv, sum vit seta okkara trúgv á, sum gevur okkum vón, sum er okkara grundarlag fyri alla framtíðina, og sum fyllir okkara lív við kærleika. Tí er hetta versið so undurfult. So verða tey tá verandi, hesi trý, trúgv, vón og kærleiki. Størstur av teimum er kærleikin. Má tað vera soleiðis, at sum vit fara út í hesa vikuna, at vit hugsa um, tá eg verði kroystur, hvat er tað, sum rennur út úr mær? Er tað tað súra, ella er tað tað søta? Og mátti tað vera soleiðis, at vit eru bevíst um, hvussu vit liva okkara lív, eisini hesa vikuna. Mátti Harrin signa okkum øll, sum vit liva okkara lív til æru fyri hann.